over the nation, Parliament scuffle over the legacy of Doctor Ambedkar protest jai thaka moikhan sob pra dikhi kena ase. Moikhan laga India Union Home Minister Amit Shah pra Parliament te statement ekta eneka dia thakishe. अभी एक फैशन हो गया है, अम्बेडकर, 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 अम्बेडकर। इतना नाम अगर भगवान का लेते तो सात जन्मों तक स्वर्ग मिल जाता। Union Home Minister Amit Shah pra koise ki, ajikali fashion hoise Ambedkar naam dhura tu hoile. Ambedkar, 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 Ambedkar. Congress leaders khan pra Ambedkar naam dhura saman Bhagwan laga naam dhurise koile toh taikhan toh akas jabo koi kena statement ekta dia thakishe. Etu laga opor te Congress party khan pra koise ki, Amit Shah, moikhan laga Union Home Minister pra, tai pra Doctor Ambedkar opor te insult kura naam te apology tu kuribo lage koi kena koise. Apology होनी चाहिए और उनको रिजाइन करना चाहिए। Etu laga reply te, moikhan laga Union Home Minister Amit Shah pra koise ki, Congress khan hi tu hoile anti Ambedkar ase. Tai etia kot te bohi kena ase? Etu party khan tu hoile Doctor Ambedkar ke respect kura party ekta ase. Doctor Ambedkar laga memory tu kun pra bonaise? BJP khan pra. To constitutional foundation day tu kun pra organize kurise? BJP khan pra. Etu pra BJP khan pra Doctor Ambedkar ke against nai. Ulta Congress khan hi tu hoile anti Ambedkar ase koi kena Union Home Minister pra koa thakishe. मैं वो पार्टी से आता हूं जो पार्टी कभी अम्बेडकर जी का अपमान नहीं कर सकती। Tuesday din te Parliament scuffle hoa opor te moikhan sob pra news te dikhi kena thakibo. Congress MPs khan pra koi ase ki Parliament te BJP leaders khan pra tahan ke ghusibole dia nai eneka koi ase. Parliament की एंट्रेंस है, इसमें मैं अंदर जाने की कोशिश कर रहा था, तो बीजेपी के एमपी जो थे, वो मुझे ऐसे रोकने की कोशिश कर रहे थे, धकेल रहे थे और मुझे धमका रहे थे, तो वो हुआ है। Aro etu laga opor te BJP MPs khan pra koa tu hoile, Congress MPs khan Parliament te ghusibole tahan ekdam bhal pra passage tu arrange kura ase eneka koise. कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने बार बार आग्रह करा श्री राहुल गांधी जी से कि एक अल्टरनेटिव पाथ आपके लिए बनाया गया है, जिससे आप बहुत शांतिपूर्वक तरीके से आप अंदर जा सकते हैं पार्लियामेंट में। To etu din te Congress MPs aro BJP MPs majot te thaka thaki kura majot te BJP MPs duijun chokam pa moikhan sob pra dikhi paise. Etu duijun chokam pa BJP MPs taijun pra koi ase ki taijun ke Rahul Gandhi pra thakai kena kerai dise eneka koise. Hoile bi Rahul Gandhi pra koi ase ki taijun pra hi tu moi ke thaka ase eneka koi ase. और राहुल गांधी ने आकर के एक एमपी को धक्का लगाया, वो मेरे ऊपर गिर पड़ा। ये push me. इन्होंने धकेला मुझे। Etu laga same incident te moikhan laga Nagaland Rajya Sabha MP Madam Phangnon pra bi Rahul Gandhi ke accuse kuri kena eneka koise. Leader of Opposition Shri Rahul Gandhi ji बहुत क्लोज प्रॉक्सिमिटी में आके, I also did not feel comfortable, अच्छा नहीं लगा। Etia moikhan pra dikha nisna, Madam Phangnon pra koa hisab te ekdam close proximity te Rahul Gandhi, leader of opposition, tai laga osor te khara kuri kena ekdam jor pra slogan tu raise kurise. Aro tai laga posture, aro tai laga anger dikhi kena Madam Phangnon tu hoile ekta discomfort hoise koi kena tai pra complain kura thakise. Aro etu laga reply te Rahul Gandhi pra koi ase ki CCTV footage te sabi, kot te evidence ase, tai pra eneka kura tu koi kena koa thakise. CCTV आप लोग देख लो, मांग लो। Etu laga protest tu hoile khali New Delhi te kura nohoi, age te koa nisna sob all over the nation etia protest ja dikhi pai ase. Nagaland laga Congress party khan pra bi eneka koi ase ki andas te evidence nathaki kena Rahul Gandhi ke allege kura tu hoile thik nai koi kena Nagaland laga Congress party khan eneka koi ase. BJP laga Rajya Sabha member Phangnon Konyak pra Shri Rahul Gandhi lo opor te baseless allegation kura toh ami khan etu strongly condemn kuri ase. Etu laga incident opor te etia BJP khan pra Rahul Gandhi opor te FIR lagai kena ase. Etu pra Rahul Gandhi tu hoile arrest kuribole tu right na wrong ase? Viewers khan, apna khan bi ekbar bhabana kuri sabi. हमने श्रीमान राहुल गांधी जी के खिलाफ दिल्ली पुलिस में शिकायत दर्ज कराई है। Age te koa nisna, etu protest tu hoile New Delhi te hua nohoi, all over the nation, alag alag jaga te hoi ase. Etu nisna hi Nagaland te bi Metton Phangnon ke leader of opposition Rahul Gandhi pra assault kurise, etu tu thik nai koi kena protest ja dikhi paise. Etu protest tu hoile Congress office laga bahar te kura thakise. Itu our MP, itu maiki ami khan la ma'am S Phangnon Konyak ke misbehave kurise, manhandle kurise. To as of, for us, we have to support her. Etu laga protest opor te etia Nagaland Congress khan pra ki reply di kena ase? Nagaland te thaka Congress party khan pra koi ase ki, kun laga concern loi kena aro kun laga permission loi kena tai laga office bahar te protest tu kurise? Protest kurai nohoi, office osor te thaka dukan khan sob bon kuri dise. Etia tu hoile festive season, kote sob manu peace tu seek kuri kena ase. To BJP party khan pra kile environment tu havoc kuri dia ase koi kena Congress khan pra enaka koa thakise. Tate dukan khan kile bon kuri dise? Kun logote authorize mangise? Etu hudibole mon ase. Rasta ase to, to public ke bi iman hangama di dise. See, jodi Congress laga saman biya kuri dise, nohole bi Congress laga ghor te jui ulai dise enika festive season te, nohole bi kiba kibi biya hoise, damage hoise koile kun laga risk kuribo? Etia mohan sob pra huni ase ki, etu laga protest laga main cause tu ki ase? Etu tu hoile divert kuri dibo nimite, aro etu tu hoile distract kuri dibo nimite BJP khan pra bahana alag alag bonai kena ase, enaka koi ase. Aro etu laga reply te BJP khan pra koa tu hoile, ki hoise, ki protest hoise, etu tu hoile Congress khan pra intentionally kura laga ase koi kena koi ase. और आज फिर से इन्होंने एक नया डिस्ट्रैक्शन शुरू किया है। Yesterday, you all might have seen the statement of Rahul Gandhi, where Rahul Gandhi have clearly said that मैंने किया है और पार्लियामेंट में ये सब होता रहता है। So viewers, etu laga whole scenario of protest, first to last tak, etu relate kuribole moi story ekta enaka koi dibo. Ek din Mohan tu hoile tai laga office te late te pongcha nimite tai laga boss pra tai ke tu fire kuri dise, enaka koise. Tai kile late te pongjise? Etu morning Mohan tu deri uthise koise. Etu morning te Mohan tu deri kile uthise? Tai laga alarm tu baja nai koise. Tai laga alarm tu kile baja nai? Etu morning te light tu thaka nai, enaka koi ase. To electricity tu kile thaka nai? Electricity tu hoile squirrel pra kamuri kena sengai dise koise. Squirrel pra etu electricity te kile kamurise koile to butterfly pra distract kura nimite enaka kamurise koise. Aro butterfly to tate ki kuri thakise koile to Mohan laga neighbors Patil laga garden te flower thaka nimite butterfly to tate thakise koise. Etia Patils laga garden te flower kile thakise koile to etu flower bijon tu hoile Patils laga neighbor Kumar pra dia ase koise. To Kumar pra etu flower laga bijon or seed tu kut pra dise koile to Mohan pra Kumar laga saman ekba borrow kura laga naam te Mohan pra etu flower seed tu hoile Kumar ke dia thakise. So viewers, last te moi pra apna sob ke ekta question hudibole mon hua tu hoile, etu laga whole scenario of protest kuntu parliament pra shuru kuri kena alag alag states te duita parties BJP aro Congress major te protest jai thaka tu hoile apna sob pra aro mohan sob pra dikhi kena ase. To etia etu protest tu hoile age te moi pra koi dia story ke relate kuri kena saise koile tu, viewers khan, apna laga hisab te Mohan tu kun ase? Aro story te in between te bishi jhamla olaise, etu khan sob tu hoile accountable hobo na nai? Etu nishina hi etu laga protest te major major te bishi jhamla hoi kena ase, to sob tu accountable hobo na nai? Hoile bi moi laga hisab te kobo mon hua tu hoile, we should all wait, law will take its own course of action. So viewers, aji laga video te parliament scuffle over the legacy of Dr. Ambedkar tu hoile New Delhi te nohoi kena, parliament te nohoi kena, alag alag states te duita parties major te, Congress aro BJP khan major te, BJP khan pra bi takhan laga right ase koi ase, aro Congress khan pra bi takhan laga right ase koi ase. BJP khan pra koi ase ki Rahul Gandhi pra BJP MPs khan ke assault kura nimite tai tu hoile jail khabo lage aro tai bi apology tu mangibo lage, enaka koi ase. Aro on the other hand, Congress khan pra koi ase ki, moi laga Union Home Minister Amit Shah pra Doctor Ambedkar, kuntu constitution laga father ase, tai ke insult kurise, tai bi apology mangibo lage aro tai ke bi book kuribo lage, enaka koi ase. So viewers, apna laga hisab te kuntu right, kuntu wrong, aro age te moi pra koa nisna story te ekta Mohan thaka nisna, etu laga whole scenario of protest te kun hi tu Mohan ase? Apna khan sob ke aji laga video pra share kuri di ase. Thank you everyone for watching my video.